Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Nawayna ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Habib Abdurrahman, fadl hana. Fadil. في أحد وصلنا في أي حكمة yang keberapa itu? Ajaban liman yatlubu dunya. Ajaban liman yatlubu ad-dunya. Betul. Baik. لا خلاص قرأنا هذا. أنا وصلنا هنا عندي قال يا عجبا لمن يطلب الدنيا وهو من تحصيلها على وهم. هذا قرأنا. إذا عشان نكون حرا قرأنا. صحيح؟ طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ini lebih kurang hikmah yang ke Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, yang ke-15. Hikmah yang ke-15. Katanya qala radhiyallahu anhu ajaban liman yatlubu ad-dunya wa huwa min tahsiliha ala wahmin wa min al-intifa'i bima hassalahu minha ala shakkin wa min tarkiha wal khuruji minha ala yaqinin. Hikmah yang ke-15. Imam Abdullah bin Al-Haddad berkata, sungguh menghairankan kepada orang yang mencari dunia sementara ia tahu di dalam mendapatkan keduniaan itu tidak pasti. Ini aku heran kepada orang yang mencari dunia, ya, fokusnya kepada keduniaan sementara untuk mendapatkannya ia tidak pasti. Dan aku hairan kepada orang yang mencari dunia minal intifa'i bima hassalahu minha ala syakkin. Orang mencari dunia untuk dia memanfaatkan dunia yang dicari itu ala syakkin. Dia ragu-ragu. Kemudian wa min tarkiha wal khuruj minha ala yaqinin. Sementara dia untuk meninggalkan keduniaan itu dalam keadaan kepastian. Yani kata-kata hikmah ini merujuk kepada orang yang hidupnya mencari dunia. Sementara dunia yang dicari itu tidak pasti untuk dia dapat, ragu-ragu untuk dapat memanfaatkan, sementara ia yakin kalau akan meninggalkan keduniaannya. Yani bagaimana dia memfokuskan kepada keduniaan, sementara untuk mendapatkannya tak pasti, memanfaatkannya ragu-ragu, dan meninggalkannya yakin. Ia merujuk kepada sikap seseorang pada dunia. Bila fokus kepada dunia itu, dia yakin untuk mendapatkannya, sementara itu adalah satu hal yang tidak mungkin seseorang meyakinkan diri untuk dapat apa yang dicari daripada keduniaan. Berapa banyak orang mencari dunia, orang ingin pergi bekerja, di perjalanan ajal datang. Berapa banyak orang yang dia menyimpan keduniaannya dengan kononnya untuk nak membuat sesuatu, nak membangun sesuatu, nak pergi melancong ke tempat tertentu, belum sempat pergi,
memanfaatkan keduniaannya, dia pun sudah pergi terlebih dahulu. Dengan demikian, macam mana dia meyakini memanfaatkan kepada keduniaan sementara dia tidak pasti untuk boleh memanfaatkannya kalau didahului dengan kematian. Jadi kata-kata hikmah ini diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara kita menilai kepada dunia. Katanya, "Lau kanat ad-dunya indallah ta'dil janah ba'udah ma saqa minha kafiran syarbata ma." Kalau dunia ini di sisi Allah ada nilainya, ada harganya, walaupun sebesar sayap nyamuk harga dunia ini, maka tidak akan diberikan satu tetes air, satu teguk air kepada orang kafir. Akan tetapi realitinya dunia ini tak ada nilai di sisi Allah sehingga diberikan oleh Allah hatta kepada orang tidak beriman kepada Allah, termasuk Fir'aun, termasuk Namrud, termasuk Qarun, yang memiliki segala perbendaharaan walaupun dalam kekufuran mereka. Namrud mengaku sebagai Tuhan, Fir'aun mengaku sebagai Tuhan, Qarun pun juga kufur karena memiliki harta dan mendakwa dirinya boleh buat segala-galanya dengan hartanya. Dengan demikian, kalau dunia ini ada nilai di sisi Allah, tak akan diberi kepada orang-orang macam itu. Tapi karena tak ada nilainya, maka diberi kepada siapa saja oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hakikatnya dunia ini tidak dapat dilihat pada zatnya. Bagi seorang muslim dan mukmin tidak boleh menilai kepada dunia karena keduniaannya. Karena dunia pada keduniaannya itu sendiri tidak ada nilai di sisi Allah, dan kita pun kalau mencarinya tidak pasti dapat atau tidak, dan yang pasti kita akan tinggalkan. Lalu apa manfaat pada dunia untuk kita banggakan kalau pada akhirnya kita akan tinggalkan? Ya kan, bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, "Yadba'ul mayyit thalas," akan ikut si mati 3. Hartanya, keluarganya, dan amalnya. Wa yarji'u isnan, akan balik 2 daripada kubur, yaitu harta dan keluarga. Wa yabqa amaluh, ai harta balik. Mungkin kereta yang menghantar jenazah pergi ke kuburnya, mungkin kredit card yang dibawa olehnya, terus semuanya akan tinggalkan dia keseorangan di dalam kuburnya. Siapa yang menemani seseorang tadi yang simpan duit di bank, yang ada kredit card, yang ada emas, yang ada saham, yang ada segala-galanya? Akan masuk dalam barzakh ke hartanya? Masuk pun tak ada guna. Yadba'ul mayyit salas, akan ikut si mati 3, harta, keluarga, dan amal. Yang akan kembali adalah 2, harta dan keluarga. Yang akan kekal di kubur bersama si mayit adalah amalnya. Dengan demikian, seorang itu pasti akan meninggalkan harta, akan meninggalkan kekayaannya. Itu adalah kepastian. Namun pada keduniaan tiada siapa yang boleh jamin apa yang dicari pasti didapat. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid." Man kana yuridu al-ajilah, barang siapa yang mahu dunia belaka, dunianya saja, ajjalna lahu fiha, aku akan beri kepada dia. Dunia dicari, aku akan bagi. Tetapi pemberian itu bukan mengikut jumlah yang orang tu cari. Dan aku beri juga tak semestinya kepada orang yang mencarinya. Ajalna lahu fiha ma nasha liman nurid. Aku akan bagi keduniaan kadarnya ikut aku punya suka, orangnya ikut juga aku punya suka.
Tak semestinya orang mencari dunia, dia yang cari, dia yang dapat. Mungkin orang lain dapat. Tak semestinya dia mencari 10 ringgit, dia akan mendapatkan 10 ringgit. Mungkin dapat 5 atau 3 atau 1 ringgit. Kadarnya, jumlahnya, bentuknya terpulang kepada Allah, bukan mengikut kita punya keinginan atau orang yang mencari dunia punya keinginan. Ajalna lahu fiha ma nasha liman nurid. Kemudian akan dimasukkan ke neraka Jahannam oleh Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Sudahlah dia usaha cari dunia, mati-matian cari dunia, dapatnya tak semestinya apa yang dia inginkan, belum tentu dia yang dapat, mungkin orang lain. Berapa banyak orang sudah buat kan? Kadang-kadang kita kalau dengar kawan-kawan itu kan, Habib doakan Habib, ini kita dah dapat satu projek apa semua, tanah sudah siap apa semuanya. Oh oke, doa. Esok minggu depan ternyata orang lain dapat. Dia yang propose, hantarkan proposal dia, yang dapat signature pun dia, yang usaha pun dia, yang dapat orang lain. Demikian keadaan hakikat keduniaan bagi manusia. Oleh sebab itu sebagai seorang muslim dan mukmin tidak boleh memandang kepada keduniaan karena keduniaan. Lalu bagaimana? Kita tinggalkan dunia ke? Kita perlu duduk dekat rumah aja, pegang tasbih berzikir hari-hari. Adakah kita perlu untuk duduk masjid 24 jam? Karena dengan itu kita dapat i'tikaf dan masuk syurga. Dengan kepahala kita berzikir i'tikaf di masjid. Adakah itu maksudnya? Tidak juga. Kalau suatu hari Sayyidina Umar bin Khattab pagi-pagi pergi ke memantau keadaan, didapati ada anak muda. Anak muda, dia duduk di masjid. Ditanya oleh Sayyidina Umar, kenapa kamu duduk sini? Katanya, aku i'tikaf. Kamu ada keluarga? Kalau ada. Siapa bagi nafkah kepada kamu dan keluarga? Aku punya abang. Abangnya kerja, bagi nafkah kepada adiknya. Kata Sayyidina Umar, abang kamu lebih baik daripada kamu. Abangnya cari dunia. Ya, abangnya cari dunia untuk bantu adiknya, bantu keluarganya. Bukankah itu satu ibadah? Sementara orang yang ada tanggung jawab dengan anak istrinya, duduk i'tikaf di rumahnya atau di masjid, berzikir saja tanpa bertanggung jawab kepada ahli keluarganya. Bukankah tanggung jawab kepada keluarga itu satu ibadah? Bukankah mencari rezeki itu adalah ibadah? Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Jumu'ah, "Fadza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Selesai salat, kamu bertebaran di atas muka bumi. Apa tujuannya? Cari rezeki. Jadi, Baginda bersabda menjelaskan cara menyikapi kepada keduniaan, yaitu mencari dunia untuk akhirat, mencari dunia untuk ibadah. Seorang pemuda lalu di hadapan kaum muslimin, di hadapan para sahabat, kemudian sahabat mengatakan, kalau ini anak muda guna kekuatannya untuk jihad fisabilillah adalah satu sikap yang baik. Kata Nabi, anak muda ini kalau menggunakan kekuatannya untuk mencari rezeki agar supaya dia dapat memberi nafkah dirinya sendiri tanpa meminta kepada orang, maka dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk beri nafkah kepada keluarganya, dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk membantu orang tuanya, dia fisabilillah. Tapi kalau dia mencari rezeki untuk berbangga-bangga dengan rezeki, maka dia di jalannya syaitan. Mungkin ofisnya sama, mungkin biliknya sama, mungkin tempat kerjanya sama, yang beza nawaitu. Yang satu cari nafkah untuk tanggung jawab diri dan keluarga, yang satu untuk bermegah-megah dengan keduniaan. Maka yang satu fisabilillah, yang satu fisabilillah syaitan. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah memberikan panduan cara menyikapi kepada keduniaan. Wabtaghi fima ataqallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa yang Allah kasih kepada kamu. Harta, kesehatan, keluarga, jawatan, pemikiran, semua yang Allah kasih untuk akhirat. Jadi adakah seorang itu boleh menjadi orang ahli syurga dengan kekayaannya? Ya, siapa kata tidak.
Adakah dia boleh menjadi ahli jannah dengan jawatannya? Ya, itu kan dunia. Iya, tapi bukan dijadikan tujuan. Dijadikan wasilah untuk menuju al-akhirah. Di zaman baginda Rasulullah SAW ada orang kaya dicemburui oleh orang miskin. Katanya, ya Rasulullah, senanglah orang kaya ini. Apa pasal? Sebab mereka puasa macam kami, mereka solat macam kami. Kelebihan mereka dapat bersedekah dengan harta benda mereka, sementara kami tak boleh bersedekah dengan harta benda kami. Kata orang miskin. Nabi beritahu, awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun? Bukankah Allah menjadikan untuk kamu amalan yang kalau kamu buat sama dengan kamu bersedekah? Gal, apa itu Rasulullah? Tasbih itu sedekah, tahmid itu sedekah, tahlil itu sedekah, takbir itu sedekah. Kata baginda Rasulullah, orang miskin memperbanyak tasbih, tahmid, tahlil dan juga takbir untuk mendapatkan pahala sedekah, karena tak boleh bersedekah dengan harta mereka. Tak ada harta. Orang-orang kaya dengar, kaum fakir miskin ini dia bersedekah dengan tasbih tahmid. Kita pun kena banyak tasbih tahmid juga. Orang kaya pun tasbih tahmid juga, selain daripada harta yang disedekahkan. Orang miskin komplain balik, ya Rasulullah, orang kaya pun tiru kami juga. Orang kayanya pun hebat juga. Di samping hartanya ada tidak dilalaikan dengan harta. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu Allah sudah agihkanlah, kalau semuanya orang kaya, siapa yang akan diberikan oleh orang kaya daripada kalangan orang miskin? Fadlullah, anugerah yang Allah bagikan adalah berbeza satu dengan yang lain untuk saling melengkapi. Faham tak? Ada seorang bisnismen yang berjaya. Setiap kali dia dapat rezeki, dia akan bantu orang-orang miskin. Tapi dia melihat ada kelompok orang-orang yang menghabiskan waktunya untuk beribadah di masjid. Hadir majelis ilmu, hadir halaqah, ada etikaf masjid pun ramai orang-orang yang mengimarahkan rumahnya Allah. Maka dia pun jelas juga. Alah, aku dah sekian lama aku bekerja. Baik aku nak berhenti bekerja ni dah. Nak habiskan masa untuk hadir majelis zikir, etikaf, ibadah saja. Maka dia jumpa dengan satu orang alim. Katanya, saya ingin berhenti daripada bekerja, ya, daripada berbisnes. Akan habiskan masa untuk ibadah sampai akhir umur hayat saya. Kata si alim tadi mengatakan, jangan. Jadikanlah ibadah kamu melalui pekerjaan kamu. Kalau kamu berhenti bekerja dan habiskan masa etikaf di masjid hanya berzikir sahaja, yang tolong orang miskin siapa? Yang akan bantu orang susah siapa? Jadikan bantuan kamu kepada orang-orang susah, ibadahnya kamu melalui bisnis kamu. Ya, orang masuk surga itu amalnya adalah pelbagai. Bantu orang dengan harta itu pun juga amal baik yang boleh membawa seorang ke surga. Dan kata baginda Rasulullah SAW, perumpamaan saya hidup di dunia ini adalah umpama orang yang berteduh di bawah pokok, berteduh sesaat dan menyambung perjalanan keberadaan. Berteduh di bawah pokok itu adalah masa yang dilalui semasa berada di dunia, yakni singkat. Yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Di hari kiamat nanti orang kalau sudah dibangkitkan di hari kiamat ditanya, berapa lama kamu hidup di dunia? Macam waktu duha dan waktu asar. Waktu asar berakhir dengan terbenamnya matahari, waktu duha akan berakhir dengan matahari condong masuk waktu zuhur. Umurnya mungkin 80 tahun, mungkin 100 tahun, mungkin lebih daripada itu. Tapi masa yang dilalui di dunia sekian lama, nanti di akhirat mereka akan mengatakan macam waktu petang sebelum terbenam matahari dan waktu duha sebelum matahari condong masuk waktu zuhur. Maknanya menganggap hidupnya di dunia walaupun sekian lama singkat setelah melihat hakikat yang ada di alam akhirat nanti. Wa qalu rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jannati wan nasi ajma'in fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu adzabal khuldi bima kuntum ta'malun ajarana Allahu wa iyyakum min adzabin nar.
Demikian ungkapan penyesalan orang kalau berada di akhirat nanti. Ya Allah, kami dah sedar, kami dah tengok, kami dah nampak, balikkan kami ke dunia untuk beramal. Tak ada lagi peluang untuk nak kembali ke dunia, dan tiada sesiapa yang selepas mati kembali lagi ke dunia untuk beramal. Faham tak? Dalam satu hari baginda Rasulullah SAW dalam riwayat Al-Imam Muslim, katanya satu hari baginda Rasulullah lalu di satu laluan bersama dengan kaum muslimin. Nampak ada bangkai anak kambing yang telinganya itu kecil, agak ada cacat sedikit, tapi dah mati dah. Kemudian Nabi SAW pegang telinga bangkai anak kambing itu. Kata Nabi, ada di antara kamu yang mahu beli ini bangkai dengan 1 dirham. 1 dirham ini harganya murah. Adakah kamu mau beli harga dengan 1 dirham bangkai ini? Katanya Rasulullah, kata sahabat mengatakan, nak buat apa dengan bangkai? Mana suna'bihi? Kalau begitu mau tidak kalau saya hadiahkan ini bangkai kepada kamu? Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau ini binatang hidup, tetap dia rendah dan tak ada nilainya sebab cacat. Apatah lagi dia mati, dah bangkai, najis, tak boleh. Kata baginda Rasulullah, fa wallahi la dunya ahwan 'ala Allah min hadza 'alaikum. Dunia ini di sisi Allah lebih hina dan lebih rendah berbandingkan kepada bangkai anak kambing ini pada kamu. Yakni kamu tak mau terima dengan membelinya walaupun 1 dirham, diberi hadiah pun kamu tak mau. Macam tu juga nilai dunia di mata Allah Subhanahu wa taala. Jadi menyikapi kepada keduniaan bukan semata-mata karena dunia, tapi sikapilah keduniaan itu sebagai jembatan menuju akhirat. Guna apa yang Allah kasih untuk akhirat. Rizki, jawatan, harta, kedudukan, apa saja yang Allah kasih. Cari nilai akhirat pada apa saja yang diberi oleh Allah, maka dia termasuk orang yang bahagia di dunia dengan hartanya, dengan jawatannya, bahagia di akhirat dengan balasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ibadahnya melalui keduniaan semasa berada di dunia. Nah, ada hikmah yang ke-15. Hikmah yang ke-16. Katanya, man ta'awwada naqdal azaim hila bainahu wa bainal ghanaim. Man ta'awwada naqdal azaim hila bainahu wa bainal ghanaim. Barang siapa yang membiasakan naqdal azaim, menunda-nunda kesungguhan dalam beramal. Al-azaim ini al-quwwah, kesungguhan. Ada orang ada kesungguhan untuk berbuat sesuatu. Kesungguhan untuk berbuat itu bila dihalang, bila dilanggar, bila ditunda, bila tidak direspon, sementara kesungguhan itu ada untuk beramal, hila bainahu wa bainal ghanaim, maka dia akan dihalang untuk mendapatkan faidah dan buah daripada kesungguhan keinginannya untuk beramal. Kata-kata ini merujuk kepada kebiasaan seseorang bila mempunyai azam berbuat kebaikan dan ingin menjadikan azam itu menjadi kebiasaan. Man ta'awwada, barang siapa yang membiasakan sehingga menjadi kebiasaan. Apa itu kebiasaannya? Ingin berbuat sesuatu ditunda, ingin melakukan satu kebaikan nanti, ingin bersungguh-sungguh melakukan hal ketaatan di-cancel. Kebiasaan yang seperti ini akan menyebabkan dia terhalang daripada mendapatkan segala kebaikan yang boleh didapat kalau dia tak cancel azamnya untuk berbuat sesuatu kebaikan.
Dan manusia ini akan terbentuk kepribadiannya dengan apa yang dia membiasakan kepada dirinya. Akhlak ini ada dua, baik dan buruk. Baginda bersabda, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha, fa innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ya Allah, berikan kepada aku akhlak yang baik. Karena tiada yang memberi akhlak yang baik kecuali Engkau. Jauhkan daripada aku akhlak yang tak baik. Sesungguhnya tiada menjauhkan akhlak yang tak baik kecuali Engkau. Jadi dalam hal ini ada akhlak baik, ada akhlak yang tak baik. Akhlak yang baik dan yang tak baik ini atau ada kalanya didapat oleh seseorang dengan cara ia membiasakan diri. Kebiasaannya, seorang akan mendapatkan satu sikap dan perangai tertentu melalui kebiasaan. Apa yang dibiasakan kepada seseorang, maka sifat itu akan menjadi biasa kepada orang itu. Orang yang membiasakan jujur, dia akan menjadi sifat semula jadinya jujur. Orang yang membiasakan dusta, dia akan terbiasa dengan berdusta. Orang yang membiasakan diri untuk memberi, akan terbiasa menjadi orang yang pemurah. Orang yang membiasakan diri kedekut, akan menjadi terbiasa menjadi orang yang kedekut. Dengan apa kita biasakan pada diri kita daripada sikap, dengan sikap itulah kita akan terbentuk. Baginda bersabda, wa innar rajula yataharral kadhiba yataharras sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Seorang itu kalau membiasakan diri untuk jujur, maka dia akan menjadi orang yang jujur. Dan orang kalau membiasakan diri untuk menjadi penipu, untuk berdusta, maka dia akan menjadi pendusta. Yakni dah menjadi sifat semula jadi bagi dia. Apa sebabnya? Dia sendiri yang create sifat itu. Dengan apa dia cipta sifat itu? Dengan membiasakan diri. Oleh sebab yang demikian, pada kata-kata ini dikatakan bahwa orang yang membiasakan diri dengan naqdul azaim, yakni meninggalkan semangat untuk beramal, melemahkan semangat untuk berbuat kebaikan, maka dia akan terhalang untuk mendapatkan hasil daripada kebaikan yang dia ingin lakukan. Orang ingin bersedekah, ingin pergi ke masjid, ingin pergi ke umrah, azamnya ada. Alah, tahun depan saja, 2 tahun lagi. Orang nak bersedekah, dah duit ada dalam poket, tinggal ambil saja bagi, esok saja. Maka orang yang demikian tadi akan terhalang kebaikan yang kalau dia buat, dia dapat fadilah tu. Kalau dia keluarkan duit dia bagi, dapat atau tidak? Kalau dia bagi satu sedekah, akan dilipat gandakan dengan 10 kali ganda atau sampai 700 kali ganda. Tapi dia tunda esok, maka dengan begitu dia sudah terhalang daripada kebaikan bersedekah yang kalau dia tak cancel, dia dapat tu kebaikan. Tapi karena dia cancel, maka dia terhalang untuk mendapatkan kebaikan bersedekah tadi. Sama juga orang nak pergi umrah, semangat sudah, confirm semua dah, ada seat, ada semua. Alah, tak apa, tahun depan saja kita pergi. Dia terhalang daripada mendapatkan pahala umrah pada saat itu yang kalau dia pergi dia dapat. Tapi karena dia cancel, dia tak mendapatkan pahala daripada umrah yang ia lakukan. Bila dia membiasakan diri cancel kesungguhan dalam beramal, dia akan terhalang daripada fadilah segala kebaikan. Maksudnya, jangan membiasakan diri untuk cancel keinginan dalam berbuat kebaikan. Fa'idha azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau sudah ada azam yang baik, teruskan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza mengenai pentingnya menjaga niat atau keinginan dalam berbuat kebaikan dan tidak ditunda kepada hari-hari yang lain karena akan terhalang daripada mendapatkan kebaikan. Qala Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan, inni la amqutur rajula
an arahu farighan laysa fi syai'in min amal ad-dunya wal akhirah. Kalau aku tak suka nampak seorang lelaki yang kosong, tak nak buat apa-apa. La dunia dia lakukan, wala akhirat dia lakukan. Yani duduk je macam tu, bengong, tak ada apa nak dia. Tujuannya apa? Kalau dia membiasakan diri dengan keadaan seperti itu, berapa banyak kerugian yang dia dapat. La dunia dia dapat, wala akhirat pun dia mendapatkannya. Kan Umar bin Abdul Aziz mengatakan, al-lailu wan nahar ya'malani fika fa'amal fihima. Siang dan malam ni mempengaruhi kepada kamu. Makna mempengaruhi kepada kamu di sini maksudnya dia akan berjalan. Hari ini kita malam, esok pagi pun juga. Kalau kita tak manfaatkan malam ini, bukanlah malam ini tunggu kita untuk beramal, dia akan jalan terus sampai esok pagi. Seperti mana waktu ini berjalan, gunakanlah sebelum kamu dilalui oleh waktu tersebut tanpa mendapatkan fadilah daripada amal. Al-waktu kasayf in lam taqta'hu qata'aka. Waktu ini umpama pedang, kalau kamu tidak gunakan maka dia akan potong kepada kamu. Khususnya orang yang dia tidak mengambil peluang untuk beramal di masa mudanya. Nanti tunggu pensiun dulu. Nanti tunggu selesai kerja dulu. Nanti tunggulah. Kadang-kadang kan orang kan tunda-tunda dia punya keinginan. Kadang-kadang nak kahwin, tunggu nanti sudah umur 30 tahun. Nak pergi haji, tunggu nanti sudah pensiun baru pergi ke haji. Sementara dia boleh pergi waktu itu. Masih muda beramal, tunggu nanti kalau sudah tua dah. Hal seperti ini akan menyebabkan kepadanya orang itu kerugian yang besar karena tidak ada jaminan untuk dia mendapatkan hari yang akan datang untuk dapat beramal. Qala Sayyidah Hafsah binti Sirin. Hafsah binti Sirin. Katanya, khudhu min anfusikum wa antum syabab. Ambil peluang untuk diri kamu di masa kamu masih muda. Fa inni ma ra'aitul amala illa fi syabab. Sesungguhnya saya ini melihat amal itu tepatnya untuk dilakukan di masa muda. Maksudnya masa muda ini masa Allah memberikan kesehatan kepada seseorang, karena kesehatan kunci kepada amal. Sayyidina Hasan al-Basri mengatakan, iyyaka wat taswif, hati-hati kamu daripada menunda-nunda dalam beramal. Dan ini bahagian daripada orang yang rugi daripada mendapatkan kebaikan bila menunda-nunda. Iyyaka wat taswif, hati-hati kamu daripada menunda-nunda amal. Fa innaka biyawmik walasta bighadik. Kamu ini milik hari ini, bukan milik esok. Milik hari ini bukan milik esok. Yang esok kita tak tahu akan ada terbit matahari kita ada atau tidak. Fa in yakun ghadun laka fakun fi ghadin kama kunta fil yawm. Kalau esok milik kamu, jadikanlah kamu esok seperti mana kamu hari ini. Yani kita ada masa hari ini. Kalau tunggu esok, esok tu bukan milik kita. Esoknya akan berlaku, akan terbit matahari, hari yang baru, tarikh yang baru, udara yang baru. Tapi kita belum tak dapat jamin untuk dapat pada hari esok. Esok bukan kita punya, esok miliknya esok. Tapi yang kita punya kita hari ini, saat ini. Lepas maghrib di masjid Masjid Negeri Shah Alam. Apa kita punya masa kita gunakan dengan iktikaf, hadir majelis ilmu seperti ini. Ini masa kita punya. Esok bukan kita punya. Kecuali kalau kita berada di hari esok, maka esok kita punya. Gunakanlah hari esok. Bila kita ada pada hari esok, seperti mana kita gunakan hari ini, saat ini, sementara kita berada pada saat ini. Fa in lam yakun laka ghadun lam tandam ala ma farrata fil yawm. Kalau hari esok matahari terbit, fajar terbit, kamu tak terbit, yani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insyaallah panjang umur, sehat wal afiat semua insyaallah ya rabbal alamin. Kalau esok itu tak muncul pada kita, maka kita sudah memanfaatkan pada hari ini. Syair ada mengatakan, tazawwad minat taqwa fa innaka la tadri. Berbekallah kamu dalam hidup ini dengan ketakwaan, sesungguhnya kamu tidak mengetahui. Idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajri. Kalau malam itu sudah tiba waktunya,
kamu tidak tahu adakah akan menjumpai waktu fajar atau tidak. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin. Berapa ramai orang itu sehat tapi ia wafat tanpa didahului dengan sakit. Wa kam min alilin 'asha hinan minad dahri. Berapa ramai juga kamu jumpai orang sakit tapi diberi umur panjang. Wa kam min sigharin yurtaja tul umrihim. Berapa ramai kita menjumpai anak kecil yang diharapkan panjang umur. Wa qad dakhalat ajsaduhum dhulmatal qabri. Tapi jasadnya sudah dimasukkan ke dalam liang lahat. Wa kam min fatan yumsi wa yusbihu lahiyan. Berapa ramai kamu nampak anak muda pagi dan petang dalam keadaan lalai, qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, sementara sudah disusun kain kafannya untuknya sementara ia tidak menyadarinya. Al-ajal ghaib. Tak ada siapa yang boleh tahu bila ajalnya. Oh, saya masih muda, nanti tunggu sampai tua baru ajal boleh tiba. Tak ada. Anak kecil mati, anak remaja mati, laki mati, perempuan mati, rakyat mati, penguasa pun mati. Tak ada yang kekal. Semuanya pun akan tinggalkan dunia ini dengan kematian. Kafa bil mauti wa'idhan. Cukup kematian itu menjadi penasehat kepada kita. Hikmah yang ke-17. Qal radhiyallahu anhu. Idza da'atka nafsuka ila syahwatin. Ini tadi kesimpulan hikmah yang kedua tadi. Jangan membiasakan diri menunda-nunda dalam beramal. Karena kita tak punya masa. Artinya masa di masa akan datang bukan milik kita. Idza da'atka qala radhiyallahu anhu idza da'atka nafsuka ila syahwatin fa iyyaka an taqula ujibuha fi hadhihi wa ufarrighul qalba min mutalabatiha fa innaka in ajabtaha ilaiha da'atka ila a'zama minha. Kalau hawa nafsu kamu mengajak kamu kepada hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu yang buruk, hati-hati kamu daripada merespon seruan hawa nafsu itu dengan alasan saya respon keinginan hawa nafsu ini, tapi saya tak mau terpedaya dengan keinginan yang lain daripada hawa nafsu. Sesungguhnya kalau kamu memenuhi keinginan hawa nafsu yang buruk, maka dia akan tuntut kamu kepada yang lebih buruk. Kalau hawa nafsu kamu menuntut kamu melakukan perbuatan yang dituntut oleh hawa nafsu dalam hal syahwat, yakni keinginan yang jahat, keinginan yang buruk, perbuatan yang jahat, tak semestinya nafsu itu kepada dalam hal seksual, dalam keinginan apa saja yang buruk yang menjadi keinginan kepada hawa nafsu. Jangan sekali-kali kamu meresponnya dengan mencari alasan, saya respon sekarang, sekali ini saja, tapi tak akan memenuhi yang lain. Atau hati saya tak mahu turut selalu kepada keinginannya, kali ini saja. Jangan beri alasan kepada diri sendiri demikian untuk memenuhi kehendak hawa nafsu. Kerana sifat hawa nafsu itu, bila diberikan keinginannya, dia akan tuntut kepada yang lebih buruk. Hawa nafsu bila menginginkan sesuatu yang buruk dan kita penuhi, dia akan tuntut yang lebih buruk. Contohnya dalam kisah anak Adam, Habil dan Qabil. Ketika masing-masing bersedekah, satu diterima, satu ditolak. Kata Qabil mengatakan, la'aqtulannak. Aku bunuh engkau. Keinginan jahat, tapi dalam bentuk kata-kata, ancaman, bukan dalam bentuk perbuatan. Aku bunuh engkau, kata Qabil. Habil bagi tahu,
la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Qabil, kalau engkau hulurkan tangan engkau nak bunuh kepada aku tak akan hulurkan tangan aku bunuh kepada engkau. Aku takut pada Allah. Kamu pun mesti takut pada Allah dengan perbuatan yang kamu inginkan. Dibagi tahu sekali lagi, inni uridu an tabu'a bi itsmi wa itsmik. Kalau kamu lakukan pembunuhan kepada aku mahu engkau tanggung dosa engkau dan dosa aku sekali. Dibagi tahu sekali lagi, jangan. Keinginannya untuk membunuh dibagi tahu jangan. Karena kalau engkau lakukan, kau akan tanggung dosa aku dan dosa engkau sekali. Aku takut pada Allah nak bunuh kepada engkau, mestinya engkau takut kepada Allah untuk bunuh kepada aku. Ya kan? Kemudian apa yang berlaku? Dalam Quran ya, katanya fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya memaksa Qabil untuk bunuh Habil, maka dibunuhlah Habil. Tengok, Allah sebutkan hawa nafsunya Qabil, keinginannya paksa Qabil, bunuh dia. Awalnya dalam tindakan keinginan, tapi sudah berubah kepada action, kepada perbuatan itu sendiri. Hawa nafsu ini kalau diberi keinginannya yang jahat, dia akan minta yang lebih jahat. Kata Imam Al-Busiri mengatakan, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba'ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Hawa nafsu ini macam budak kecil, bayi yang menyusu. Kalau disusu terus, dia akan terus hatta lebih 2 tahun dia pun akan menyusu. Tapi kalau dihalang dia daripada menyusu setelah 2 tahun, maka dia pun akan berhenti juga daripada menyusu. Hawa nafsu lawannya adalah dihalang daripada keinginannya. Hawa nafsu hari ini suruh orang itu curi 100 ringgit, esok dia suruh curi 1000 ringgit. Lusa dia akan curi 10.000, besok lagi dia akan curi 100.000, dan begitu seterusnya hawa nafsu. Dia tak akan puas dengan kejahatan yang sedia ada, melainkan dia akan cari yang lebih jahat. Oleh hadza kata beliau mengatakan, yakni jangan sekali-kali membiasakan memenuhi kehendak daripada hawa nafsu, karena hawa nafsu akan menuntut yang lebih daripada seseorang. Baginda bersabda, al-mujahid man jahada nafsahu. Seorang mujahid itu adalah orang yang melawan kepada hawa nafsunya. Nah, hadza berkenaan dengan melawan kepada hawa nafsu. Nah, taib hikmah yang terakhir, yang ke-18. Dulu ada seorang al-Imam Ja'far bin Ahmad al-Aidarus. Ja'far bin Ahmad al-Aidarus, abahnya Al-Habib Ali bin Ja'far. Dia berazam untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa zikir dengan ditentukan bilangannya. Kemudian saat dia mulai dengan awal saya ingat bilangannya 100 itu loh. Pada setiap zikir ditentukan bilangannya 100. Kemudian zikir sampai bilangan 90, maknanya dah hampir selesai lah. Hawa nafsunya seronok. Oh, jam lagi selesai dah. Katanya, hai hawa nafsu, engkau nak selesai dalam berzikir, engkau seronok ke? Yakni keseronokannya berhenti berzikir tak seperti keseronokannya saat dia berzikir. Sementara yang dia mendapatkan pahala kalau berzikir bukan kalau berhenti pada zikir. Hawa nafsu kalau tak mengajak kita berbuat yang jahat, dia akan mengajak kita tinggalkan yang baik. Hawa nafsu kalau tak berjaya mengajak kita melakukan perbuatan
buruk besar, dia akan ajak kita melakukan buruk kecil. Hawa nafsu kalau tak berjaya menghalang kita melakukan perbuatan baik yang besar, dia akan suruh kita buat baik yang kecil. Orang nak bersedekah 50 ringgit. Banyak. 5 ringgit je cukup. Dia bagi 5 ringgit. Hawa nafsu. Dia tak boleh halang dia untuk bersedekah. Kalau 50 ringgit dia punya pahala banyak, dia bagi 5 ringgit. Pahala sikit. Demikian hawa nafsu. Tak akan ajak manusia untuk melakukan kebaikan. Dia akan suruh manusia untuk melakukan perkara yang buruk. Qal tawaqqa nafsaka an ghawailaha inna an-nafsa akhbatu min 70 syaitan. Hati-hati kamu dengan hawa nafsu kamu, sungguhnya ia lebih dahsyat bahayanya daripada 70 syaitan. Inna nafsa la ammaratun bisu. Hawa nafsu ini mengajak seseorang kepada perkara yang buruk. Kata Al-Habib Ja'far ini, hawa nafsu engkau serono nak berhenti daripada berzikir. Dia kata, aku kena tambah daripada 100 menjadi 1000. Maka daripada 100 naik ke 1000. Dia buat 1000. Dengan awalnya. Sudah sampai 900. Seronok lagi hawa nafsu. Sekejap lagi dah selesai. Tinggal sikit lagi. Katanya, engkau sekali lagi seronok nak selesai daripada berzikir 10,000. KO hawa nafsu tak khalas. Tak lagi keinginan untuk apa sebabnya? Hawa nafsu menginginkan dia berhenti daripada beribadah sehingga tidak dapat pahala, justru dilawan daripada keinginannya, justru dia makin banyak beribadah. Last sekali adalah hawa nafsu pun give up. Demikian melawan kepada hawa nafsu. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa asihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Kata Imam Al-Busiri. Wa khalifin nafsa wa syaitan. Lawan kau punya hawa nafsu. Lawan syaitan. Wa asihima. Langgarlah apa yang mereka inginkan. Jangan patuh maksudnya. Wa inhuma. Kalaupun keduanya hawa nafsu itu dan juga syaitan memberi nasihat yang baik, tuduhlah pada nasihat tu. Belum tentu tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ceritakan. Dalam Quran Allah ceritakan. Syaitan, iblis jumpa dengan Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Katanya, hai Adam dan Hawa, kamu tahu tidak kenapa kamu dihalang untuk dekat kepada pokok ini yang dimakan, dinamakan pokok khuldi, syajaratul khuldi. Khuldi itu kekal. Allahu alam, tapi yang sebutkan kalimat syajaratul khuldi itu adalah talbis, dipakaikan oleh syaitan terhadap Nabi Adam. Pokok itu Allah sebut pokok saja. Iblis bagi tahu kepada Nabi Adam, ini pokok khuldi, kekal. Maknanya kalau kamu makan, kamu kekal. Tengok, dipakaikan pakaian yang indah. Kalau kamu makan, kamu kekal. Atau kalau kamu makan, kamu jadi 2 malaikat, kekal juga di surga. Ya kan? Kemudian, illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasamahuma, wallahi aku cakap betul, inni lakum minan nasihin, aku ni penasihat kepada kamu. Penasihat, siapa lantik dia penasihat? Dia tak ada, lantik sendiri je. Dia guna nama Allah Subhanahu wa taala, dia sumpah. Faham dong? Idan tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Kali ini ada cerita ya, Allah alam betul tidaknya. Ada seorang keluar daripada rumahnya untuk pergi solat subuh pagi-pagi. Kemudian turun hujan. Katanya nak pergi, tak nak pergi, nak pergi, tak nak pergi. Dia kata pergi jugalah. Dah kebiasaan pergi solat subuh dekat masjid. Pergi. Turun daripada rumahnya, tergelincir jatuh. Basah dia punya baju. La hawla wa la quwwata illa billah. Dalam hati kata, coba tadi tak pergi. Kan tak jatuh.
kan tak kotor. Dia patah balik ke rumahnya, macam tak selesa solat di rumah. Kena pergi juga, dia tukar baju. Pakai baju yang kedua, keluar lagi. Di tempat yang dia jatuh, dia duduk berhati-hati. Dia pun jalan. Sampai di satu kawasan, agak banjir. Tak perasan kalau ada longkang. Dia masuk longkang, jatuh sekali lagi. Kali yang kedua, katanya Allah. Patah balik lagi ke rumahnya. Tapi dia azam juga pergi untuk kali yang ketiga. Pakai juga baju yang terakhir. Dia pergi, sudah sampai lalu longkang itu pun dia berhati-hati. Sampai dekat dengan masjid, tergelincir licin. Masa dia tergelincir, dipegang oleh seorang dan diselamatkan dia daripada jatuh. Sampai dekat, dihantar sampai ke masjid. Sampai di masjid, orang yang pegang tangan dia itu, dia tinggalkan. Kata lelaki tadi, kamu ini siapa yang tolong saya? Katanya, jangan tanya. Ditanya, aku bersumpah demi Allah engkau beritahu siapa kamu. Dia kata, aku adalah syaitan. Kamu kali pertama tadi tergelincir jatuh dan kamu ganti baju pergi juga nak pergi ke masjid, Allah ampunkan dosa kamu karena kesungguhan kamu untuk pergi ke masjid. Ini kamu lawan diri kamu sendiri yang awalnya tak mau pergi, tapi pergi juga. Azamnya ini menyebabkan kamu dosa diampunkan. Kali yang kedua, engkau tergelincir, patah balik, nggak pergi juga ke masjid, ahli keluargamu pun diampunkan juga. Kali yang ketiga, kalau engkau jatuh, engkau patah balik dan jalan lagi satu kampung, nih dia akan diampunkan. Aku susah payah kasih kacau mereka, engkau dengan jatuh aja Allah ampunkan dosa mereka. Terlepas daripada ini cerita betul atau tidak, syaitan tidak menginginkan kebaikan pada manusia walaupun zahirnya dia ingin melakukan kebaikan. Paham dong? Hadza berkenaan dengan hikmah yang ke-17. Nah, Allah yang terakhir singkat saja sampai pukul 9. La yablughul 'abdu haqiqatal iman hatta yajida fi muamalatil haqqi ma yajidu ahlus syahawati fi syahawatihim minal ladzati wal halawah. Katanya, tidak akan sampai seseorang hamba kepada kesempurnaan iman. Ini hakikat iman. Sehingga dia mendapati dalam ibadahnya kepada Allah kelezatan yang didapati kelezatan orang-orang yang sedang menikmati kelezatannya pada syahwat mereka di dunia. Tak akan orang itu sampai kepada iman yang sebenarnya sehingga mendapati nikmat ibadah seperti mana dia mendapati nikmat dunia atau nikmat hal-hal yang diinginkan oleh syahwat dan hawa nafsu. Keduniaan ada kenikmatan. Di dalam memenuhi syahwat hawa nafsu ada kelezatan. Di dalam iman pun juga ada kelezatan. Tapi tak semua orang boleh dapat kelezatan pada iman. Kelezatan keduniaan, ya semua orang dapat kereta, orang dapat rumah, orang dapat tenda, orang dapat berkahwin, semua ada kenikmatan. Tapi kenikmatan iman tidak didapat oleh semua, hatta orang itu beribadah pun juga. Kita sholat, tapi adakah kita mendapatkan indahnya sholat? Kita berpuasa, adakah kita seronok merasakan nikmatnya puasa? Dalam sedekah, dalam apa saja yang lain. Bukankah baginda Rasulullah bersabda dalam hadis, "Arihna biha ya Bilal." Wahai Bilal, berikan kepada aku atau serukan untuk aku seruan yang menyeronokkan aku. Yakni Bilal disuruh memandangkan adzan karena dengan adzan akan ditunaikan salat. Disitulah letak kenikmatan Nabi dalam salat. Yakni ketika dikumandangkan adzan merasa gembira dan juga merasakan nikmat di dalam salat. Faham dong? Kalau sebagai penutup ada dua sahabat Nabi SAW, yang satu namanya Abbad bin Bishr, sahabat Ansar. Yang satu lagi namanya Usaid ibn Hudhair. Diberi tugas oleh Nabi menjadi pengawal dalam satu peperangan, peperangan Hamra'ul Asad.
berada di atas bukit. Yang lain sahabat tidur. Abbad bin Bishr mengatakan kepada Usaid, Usaid kamu tidur dulu, biar saya yang stay awal malam sampai pertengahan malam, nanti tukar. Supaya tak letih lah, Usaid rehat. Abbad berdiri sambil memantau keadaan. Kut ada orang yang menyelinap ke atau apa semua. Tapi dia memantaunya dalam keadaan ia sholat. Sambil memantau. Dalam keadaan ia sholat, ada seorang yang menyelinap malam-malam, melihat ada orang berdiri, maka dia sadar kalau ini adalah seorang pengawal, security. Sementara orang itu nak masuk untuk membunuh kepada Rasulullah. Maka khawatir keberadaannya disedari, dia ingin bunuh security ini dulu. Maka dihunuskan panah kepada Abbad ibn Bishr. Kena panah itu kepada anggota badannya, tapi bukan tempat yang mematikan. Dicabut itu panah, dicampakkan, dia sambung balik dia punya sholat. Panah yang kedua, dicabut, dia sambung balik dia punya sholat. Sampai 3. Kita ni kan kalau pakai kita punya otak akal mujarrad, mana mungkin. Inilah yang ada kepada manusia. Sudahlah tak paham, sudahlah lemah, ditunjukkan ketidakfahamannya dan kelemahannya dalam berfikir. Bukan semua benda yang tak masuk akal kita, itu benda tak masuk akal. Mula bila kita jadikan akal kita neraca untuk mengukur sesuatu itu masuk di akal atau tidak. Siapa yang berikan authority kepada akal kita untuk menilai sesuatu boleh atau tidak, mungkin atau tidak? Faham tu? Kalau begitu, macam kisahnya Abu Jahal itulah yang bagi tahu kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ya Abu Bakar, engkau punya kawan tu, dia kata, dia pergi ke Baitul Maqdis dan balik dalam satu malam. Isra Mi'raj. Abu Jahal mengatakan ini mustahil, kita pergi 1 bulan, balik 1 bulan. Hai Abu Jahal, mula bila akal engkau jadi ukuran untuk orang lain ikut engkau punya akal? Tapi ramai orang ikut macam tu. Oh, tak mungkin, mustahil. Mustahil. Akhirnya jadi macam perangannya Abu Jahal tadi itulah. Tapi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq guna akalnya, tapi dia guna imannya. Dia kata kalau dia cakap macam itu, dia betul. Yakni lebih percaya dengan kata-katanya Rasulullah berbandingkan akal finder. Ini bercakap dengan wahyu. Faham tu? Izan kata siapa ada berkenaan dengan bagaimana mengukur akal fikiran. Dalam surat Yusuf, ada perempuan-perempuan tu kan diberikan pisau untuk potong buah. Kemudian Yusuf lalu katanya dengan nada takjub, ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Ini bukan manusia, ini malaikat katanya. Padahal itu perempuan tak pernah tengok malaikat pun. Kemudian waqatta'na aydiyahunna. So itu perempuan potong buah, kena kepada tangannya berkali-kali, luka tangan tu, darah mengalir membasahi kepada buah, tak terasa. Apa sebabnya? Fokus kepada handsome-nya Nabi Yusuf. Bagaimana fokus ini menarik rasa sakit pada tubuh badan tak terasa, semata-mata fokus saja. Orang kalau tengok bola sepak, kalau sudah tengok itu bola akan dibawa pergi gol, orang datang over, tertarik, dia tak ingat, tak sedar, tak tahu, tak dengar apa dikata. Apa sebabnya? Fokus. So kalau dalam hal keduniaan orang fokus tak terasa sakit, boleh kita terima. Dalam hal fokus kepada Allah, sampai kena panas seperti itu tak terasa 3 kali, kenapa tak boleh terima? Faham tak? Kalau 3 kali kena, maka kali yang ketiga dipercepat solatnya. Kemudian dikejutkan Usaid ibn Hudhair. Kalau coba tengok ada orang yang sedang ingin menyelinap masuk, melihat Abbad bin Bishr sudah berlumuran darah. Katanya, apa hal kau ini?
Kenapa tidak kali pertama kenapa engkau beritahu kepada aku? Katanya aku sedang baca Quran. Dalam satu asar, bukan baca surat Kahfi. Seronok baca surat Kahfi itu, lupa sakitnya panah kena kepada tubuh badannya. Katanya kalau bukan oleh kerana Rasulullah tugaskan aku sebagai security, aku tak peduli dia akan hentakkan panah yang keempat mengenai tubuh badan aku, walaupun aku akan gugur juga dengan panah yang keempat, tetapi aku ingat aku ditugaskan oleh Nabi sebagai security, aku khawatir gagalkan tugasan Nabi, maka dipercepat solatnya. Dipercepat solat itu bukan karena takut kena panah yang keempat, karena takut gagal menjalankan tugas Nabi. Oh, luar biasa. Urwah ibn Zubair ini ke anak saudara Siti Aisyah. Kakinya itu kena makan macam penyakit yang merebak ke atas. Dokter putuskan untuk dipotong. Katanya ini kena diminum arak, kasih minum arak supaya dia tak sedar. Katanya mana boleh minum arak, dia tak mau. Istrinya katakan biar dia masuk dalam solat. Masuk dalam solat, dipotong kaki, dia tak terasa. Sampai selesai. Selesai daripada solat, dah buat dah. Oh, dah buat dah. Ditanya, dah buat dah. Mana kakinya? Dia ambil kakinya. Ya Allah, aku bersyukur kepada engkau. Engkau bagi kepada aku 4. 2 tangan, 2 kaki. Dan engkau ambil 1. Engkau tak ambil semua. Aku bersyukur kepada apa yang kau ambil, yaitu hanya 1, dan aku bersyukur dengan apa yang kau sisakan untuk aku ada 3. Oh, kata-kata itu bukan keluar begitu saja kalau bukan daripada hakikat iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dalam hal ini tidak akan seorang itu sampai kepada derajat kesempurnaan iman sehingga menikmati ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti mana ia menikmati kelezatan keduniaan. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita nikmatnya munajat kepada Allah, indahnya ibadah kepada Allah, dan Allah anugerahkan kepada kita kenyamanan, keselesaan, kelezatan di dalam kita berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita istiqamah dalam taat karena nikmat ketika melakukan ketaatan. Ya Arhamar Rahimin, jauhkan kami daripada beribadah tak rasa nikmat pada ibadah. Jauhkan kami daripada taat yang tak rasa nyaman saat melakukan ketaatan. Anugerahkan kepada kami ketenangan saat beribadah dan anugerahkan kepada kami berterusan merasakan indah dan manisnya lezatnya ibadah kepada Engkau sampai akhir hayat kami berjumpa dengan Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.